Hello everyone, welcome back again. The lesson of the script to continue study the new lesson it talk about living room vocabulary. Living room vocabulary คำศัพท์ในห้องรับแขกคำศัพท์ในห้องรับแขก As you can see from the picture on the line of left hand, are you ready? If you are ready, let us go and practice by yourself as much as you can, and then make your understanding by yourself. Let us go and see the detail. Let's go. The first word, rock. Rock. มงตั้งหรือมงแขวนมงตั้งหรือมงแขวน Next phrase. Why I say phrase? Phrase it has two words like a raw, lamp. Two words in English or in Lao. In English we call phrase. In Lao we call บาลี Start again. Raw, lamp. Raw, lamp. โคมไฟตั้งพื้นโคมไฟตั้งพื้น Next word. Chair. Chair. ตั้งเก้าอี้ตั้งเก้าอี้ Next word. Raw. Raw. พื้นพื้น Next word. Painting. Painting. อุบแต้มอุบแต้ม Next word. Sofa. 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 Next word. Couch. Couch. Sofa. Sofa. Next word. Cushions. Cushions. หมอนอิงหมอนอิง Next word. Carpet. Carpet. ผมผม Next phrase. Coffee table. Coffee table. โต๊ะกาแฟโต๊ะกาแฟ Next word. Armchair. Armchair. ตั้งอี้นวมมีบอนบางแขนตั้งอี้นวมมีบอนบางแขน So sorry that I tried Lao language incorrect. Don't worry, just only listen my voice. Listen again. ตั้งอี้นวมมีบอนบางแขน Next word. Socket. Socket. หูเสียบไฟฟ้าหูเสียบไฟฟ้า Next word. Window sill. Window sill. ฐานป้องเยี่ยมฐานป้องเยี่ยม Next word. Curtains. Curtains. ผ้ากั้งผ้าม่านผ้ากั้งผ้าม่าน Next phrase. Curtain rod. Curtain rod. ท่อนไม้ผ้ากั้งท่อนไม้ผ้าม่านท่อนไม้ผ้ากั้งท่อนไม้ผ้าม่าน Next word. Picture. Picture. รูปถ่ายรูปถ่าย Next word. Lamp. Lamp. โคมไฟโคมไฟ Next word. Books. Books. ปื้มหนังสือปื้มหนังสือ Next word. Bookcase. Bookcase. ตู้หนังสือตู้หนังสือ Next words. Television. Television. โทรทัศน์โทรทัศน์ Next word. ตู้ตู้ตั้งวางโทรทัศน์ตั้งวางโทรทัศน์ Now this lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much that all of you have subscribed
all of my video to encourage me create the new video the new lesson for you many thanks again